Placer de presentarles Placer de presentarles. Arcade Juvenil Canal 4. Arcade Juvenil Canal 4. Enlace, tatami número 3, Fabio. Fabio 0. Jugando con el mundo de Café. Xa. Por favor, os equipos medallistas, cada equipos Benxamín, pasen ao podio. Xijan Pugarcicos, Xijan Molones, Xijan los Tigres. Sitúense no podio para a entrega de medallas. Pasamos á entrega moderna, na modalidade kata equipos mixto. Entrega Óscar Lafuente, presidente da Federación Galega de Karate. Tercer posto para Shihan Los Tigres. Segundo posto para Shihan Molones. E primer posto é campeón Shihan Pulgarcitos. Karate Banda Carrallán. Segundo posto para Sijan 3, fantásticos. E primer posto e campeóns galegos, Gym Sport 2. Os medallistas da categoría kata infantil mixto sitúense no podio. Medallistas de kata infantil mixto. Os medallistas da categoría kata infantil mixto sitúense no podio. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de ouro na categoría de kata alevín mixto. Moi boas tardes, chicas. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. O meu nome é Dominique Andrés Sousa e o meu club é Gym Sport. Vera Quintas García e o club do Gym Sport. Lara Álvarez Ocampo, o club Gym Sport. Bueno, chicas, o primeirísimo de todo, darvos a noraboa por conseguir esta supermedalla de ouro. Supoño que estaredes moi contentas. Sí. Sí, e moi emocionadas. Sí. Para vos conseguir esta medalla de ouro era o voso obxectivo? Ou non volo esperabades? Non o esperaba, foi unha sorpresa porque é o primeiro campeonato de equipos. As dous. Eu non pensaba porque eu quería venir a divertirme. Carai, o voso primeiro campeonato de equipos, entonces xa conseguistes o ouro, menudas máquinas. Sí, moitas grazas. E que vos gusta máis, facer as katas en equipo ou individual? As dúas. As dúas. As dúas. Carai, as dúas, as nosas competidoras son supercompletas. Bueno, chicas, pois a quen é que vamos a dedicar esta medalla de ouro? Ao Gym Sport, á miña familia e ao meu colexio. Ao Gym Sport, á miña familia, ao meu colexio e aos que me axudaron a llegar hasta aquí. A miña nai, a miña irmá, a meu pai, a meu irmá, por estar aquí a apoiarme, tamén a Gym Sport e a todos os que me axudaron a chegar aquí a esta. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de prata na categoría de kata alevín mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Chámome Candela e veño de karate, de Shihan Karate. Jacobo e do Shihan. Elena e del Shihan. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa por conseguir estas super medallas. Gracias. Moitas grazas. Moitas grazas. Xa vos esperabades conseguir a medalla ou foi unha sorpresa? Non, foi unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. Carai, pois menuda sorpresa para comezar o primeiro campeonato 2025, verdad? Chicos, que vos gusta máis, competir en equipo ou competir individual? En equipo. Individual. En equipo. Algúns en equipo, outros individual. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? A mis familiares y a una amiga mía que también estuvo aquí pero no consiguió medalla. A mi familia e aos meus amigos. A miña familia e aos meus amigos. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa de novo. Gracias. Grazas. Grazas a ti. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de bronce na categoría de kata alevín mixto. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Mi nome é Sofía e Voi no club River Storm. O meu nome é Leire e vou no club River Stone. Eu me chamo Laia e sou do club River Stone. Bueno, chicas, para vós conseguir hoxe esta medalla foi unha sorpresa ou xa volo esperabades? Yo ya me lo esperaba. Sorpresa. Xa me o esperaba. Bueno, algunhas xa o esperabades, para outras sorpresa. Supoño que estaredes moi contentas. Sí. Sí. Moito. E que foi o que máis vos gustou de vir a este campeonato? Hacer las catas y cómo poder ganar. Disfrutar con mis compañeras y pasármelo bien. Ganar y pasarlo bien. Por suposto, ao final aquí todos o pasamos super ben sempre, verdad? Sí. Sí. Bueno, chicas, pois a quen lle vamos a dedicar a medalla de hoxe? A mi tío que está en el cielo y a mi familia. A mi abuelo que se ingresó ayer en el hospital y a toda mi familia y a mis amigos. A mi club e a toda meu familia. Pois dende aquí para todos eles e para todos eses familiares que sempre nos apoian. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Enhorabuena. Grazas. Grazas. Escuchad en directo. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de ouro na categoría de kata infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Ari, del Gym Sport. Borja, del Gym Sport. Mateo Quintás, do Gym Sport. Bueno, chicos, o primeiro, darvos a noraboa aos tres por conseguir esta super medalla de ouro, porque fixéchelo super, super ben. Muchas gracias. Grazas. Moitas grazas. Bueno, supoño que para vos xa non foi unha sorpresa conseguir o trofeo, ou quedáchedes sorprendidos co primeiro? Pues para salir al tatami y estar con mi equipo para conseguir el oro. Pois estar con meus amigos e, como non, conseguir o oro. Vi aquí competir con os meus amigos e conseguir a medalla. E tamén estar con mis amigos. Xenial, chicos. Pois a quen lle queredes dedicar esta medalla e este trofeo? Lo quiero dedicar a el Gym Sport, a todo el Gym Sport, a la escuela nueva que vamos a hacer, a mi equipo, que lo hemos conseguido en equipo, y a mis amigos y a la gente que me quiere. Pois a meus amigos que me animaron de camiño aquí, a miña irmán que non puido venir, e en xeneral a toda a miña familia e ao club. A miña familia, os meus amigos, o club e os que fixeron comigo o equipo. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicos. Thank you. Gracias. Grazas e a seguir así. Moitas grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de prata na categoría de kata infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Eu chámome Iria e vengo do Club Siján. Eu chámome Ángela e veño do Club Xiján. Eu chámome Dani e vengo do Club Xiján. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir esta super medalla de prata. Supoño que estaredes contentos. Sí. Sí. Sí, estamos moi contentos. E para vos, conseguir a medalla de prata foi unha sorpresa ou xa volo esperabades? Sí, bastante sorpresa, a verdad. Sí, foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Carai, unha moi boa sorpresa, espero. E que foi o que máis vos gustou de vir aquí ao campeonato? Pois divertirme, sair ao tatami cos meus compañeiros. Estar cos meus amigos e salir ao tatami. Pasar o tempo cos meus amigos. Por suposto, sei que ao final todos xuntos pasámoslo xenial. E a vos que vos gusta máis, facer as katas de forma individual ou en equipo? As dous cousas. Individual. As dous cousas. As dúas cousas, individual. Bueno, chicos, pois a quen lle vamos a dedicar esta medalla, este trofeo? Pois á miña escola, e aos meus amigos e á miña familia. A mi familia, aos meus amigos e aos meus entrenadores. Aos meus entrenadores e á miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa, chicos. Grazas. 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 A continuación, o rival 4, final kata equipos juvenil mixto. Aca, Sesades Perales. Ao, Eira Sport Bilbao. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas na categoría de kata infantil mixto. Moi boas tardes, chicas. A ti tamén. Boas. Moi boas tardes. Bueno, contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Eu chámome Sabela Bastón Pombo e veño de Karate Carballo. Eu chámome Aldara Fernández Sánchez e veño do Club Karate do Carballo. Eu chámome Daniela García García e veño do Club Karate Carballo. Bueno, chicas, para vós conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa volo esperabades? Unha sorpresa. Unha sorpresa. Unha sorpresa. Supoño que estaredes moi contentas. Si, moito. Si, estou moi contenta. Moitísimo, estou moi contenta. E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe ao campeonato? Ganar a medalla e estar con meu irmán. Facer novos amigos e divertirme. Divertirnos, sobre todo. Por suposto, sei que ao final do campeonato facemos tantas cousas que pasámoslo super ben, verdad? Verdade. Bueno, chicas, pois a quen lle vamos a dedicar estas medallas, este super trofeo? Eu dedícollas aos meus pais e aos entrenadores. Eu dedícollas a toda a miña familia, ás miñas compañeiras e aos meus entrenadores. Eu ao noso club e á miña familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa, chicas. Gracias. Grazas. Grazas. A todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de kata infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? O meu nome é Aroa e son de Xiján. Eu chámome Adrián Liz e veño do Xiján. Eu chámome Celtia e veño de Xiján. Bueno, primeiro darvos enhoraboa aos tres por conseguir esta super medalla de bronce e facer tamén as katas. Gracias. Grazas. Gracias. Para vós, conseguir esta medalla foi unha sorpresa ou xa volo esperabades? No, yo ya me lo esperaba. Pa mí foi unha sorpresa. Pa mí tamén foi unha sorpresa. Algúns xa o esperaban, outros foi unha sorpresa, un pouquiño de todo. E a vós que vos gusta máis? Facer as catas así en equipo como hoxe ou competir individual? En equipo. A min gústame as dúas, pero en equipo gústame algo máis. A mí en equipo porque es más divertido. Claro, ao final en equipo estamos todos xuntos, é un pouquiño máis difícil porque hai que coordinarse, verdad? Pero pasámoslo super ben. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? O equipo que me tocou. Pois gañar a medalla e que o fixemos moi ben e disfrutar cos amigos. Ganar la medalla. Xenial, pois a quen lle queredes dedicar estas supermedallas e este trofeo? Os profesores e a miña familia. Os meus pais, a miña familia, os meus. Profesores e aos meus amigos. A los entrenadores y a mi familia. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e noraboa, chicos. Gracias. Grazas. Gracias. A continuación, en el tatami 4, final kata equipos junior mixto. Aka, Simbal APF. Ao, Simbal EJF. Noelia Peñalaba. Sí. Habla primero para ver qué está diciendo. Sí. Vamos. Ahí va. Que se quedó destrozada. Ya se quedó. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coa concelleira de Deportes Belén Vázquez Caseiro. Moi boas tardes, Belén. Hola, boas tardes. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate gustaríanos agradecerlle a súa presenza neste campeonato. Nada, agradecervos eu e todo o que o equipo de goberno do Concello de Chantada e todos os veciños que elixades por terceiro ano consecutivo a Chantada como sede do Campeonato Galego de Karate. O sea, un orgullo, estamos moi agradecidos. O placer é noso, xa que, bueno, nada máis e nada menos que celebrar o primeiro campeonato do ano 2025 aquí en Chantada, xa que sempre nos sentimos moi ben acollidos. Bueno, pois alégrome que vos sintades ben acollidos a pesar do frío que encontramos hoxe aquí, pero bueno, intentamos ser o máis acolledores posible. <laughs> Pois sí, sen dúbida. Bueno, Belén, en canto a este campeonato, gustaríanos saber un pouquiño cal é a túa opinión sobre como se está levando a cabo a xornada de hoxe. Bueno, eu é o segundo ano que vexo este campeonato e, bueno, o sea, desde lexos, cando ves desde fora dices, bueno, un campeonato, porque hai un montón de deportes hoxe, a día de hoxe, e chegas aquí dentro e a verdad que sorpréndeste favorablemente porque ves unha organización, unha disciplina nos nenos impresionante, a pesar de que eu non. Non entendo, o sea, o que este deporte en sí non entendo cal é a base, nin as normas, nin o reglamento, entonces é máis difícil de entender, pero así a primeira vista é impresionante, impresionante. Totalmente, ademais Chantada é un concello que ten un enorme compromiso co karate galego dende hai moitos anos, e, bueno, non só co karate, xa que é un concello moi activo deportivamente. E gustaríanos saber que outros deportes destacarías ti no teu concello. Bueno, pois sí, a ver, Chantada, gracias a Iñaki, pois ten o karate moi presente desde fai moitos anos, pero a verdad que no concello a día de hoxe teño un amplo número de deportes que están resaltando. Bueno, hai que poñer en cabeza o fútbol porque é o deporte por estrella e a nivel mundial, pois xa non se pode dicir xa de outra maneira, pero timos en baloncesto estamos moi ben posicionados e despois xa falando a nivel escolas deportivas, a verdad que este ano estamos moi contentos porque tuvo moita acollida o voleibol, que é unha disciplina que non tiñamos, nunca demos feito equipo, e estamos con dous equipos xa federados. O cross, atletismo cos nenos, está triunfando moito, o sea, está sendo moi gratificante e despois, en general, todo o que é deporte de raqueta hai muchísimo, e en adultos, que non é o deporte solo pa nenos, en adultos timos un grupo de 100 personas practicando deporte, que a verdad que si ves aquí as mañáns ao pabellón e ver esta cancha toda chea de xente adulta facendo ejercicios e bailando a ritmo de música, bueno, espectacular. Faiche poñer unha sonrisa na cara aunque non tiñas moitas ganas de reír ese día. Bueno, entonces, polo que podemos escoitar, poderíamos dicir que Chantada está no seu auxe deportivo en todas as idades. Supoño que isto como concellera de deporte ten que ser un gran orgullo. Sí, a verdad que pa min é un orgullo que este pegando forte o deporte, que a xente cada vez queira practicar máis deporte, que vexan non o deporte como unha actividade física de nenos, que vexan que é saúde e que é imprescindible practicar deporte desde, non desde que naces, pero prácticamente sí, hasta el final de los finales, hasta que o teu corpo permita, é imprescindible practicar deporte. Entonces é moi gratificante ver que cada vez máis xente se une a facer deporte indistinta, o sea, sin contar coa edad, o sea, distintamente a edad que teñan, a xente cada vez practica máis deporte. Totalmente, Belén. E bueno, en canto á túa traxectoria deportiva, como xa sabemos, estás pois moi metida no mundo do trail, non? Gustaríanos saber que nos podes contar sobre o trail Heroica Sacra. Bueno, pois o trail Heroica Sacra pois vai este ano pola súa cuarta edición e, bueno, todo o que podo contar é maravilloso porque non é só un trail, non é só unha carreira de montaña, senón que unimos turismo, unimos natureza, unimos moitas historias, o sea, non é solo correr polo monte, non é un trail como a calquer outro trail. Ten unha distinción moi grande que é o seu paraxe, a Ribeira Sacra, e poder salir dun núcleo antigo, un casco antigo como é o de Chantada e acabar nunha praia da Cova no concello do Saviñao, pasando por viñedos, por ríos, regatos e casi non pisar asfalto, porque é moi difícil non pisar asfalto nos trails de larga distancia, pois o sea, é un trail espectacular, que invito a todo o mundo a que veña a disfrutalo porque é unha experiencia heroica, como lle chamamos nós, non é un día solo, é unha experiencia pa que quen queira vir en familia ten muchísimas alternativas a vir un viernes e marchar un domingo e, o sea, coñecer o interior de Galicia, no propio corazón de Galicia, na Ribeira Sacra. E que, sen dúbida, practicar actividade física nun paraíso natural como pode ser a Ribeira Sacra ten que ser todo un privilexio, aparte para vos que atendes aquí ao lado, non? Todos os días. Sí, a verdad que nós a veces perdemos un pouquiño a consciencia e non lle damos o valor que ten porque estamos acostumbrados a velos cada día. Pero a verdad que cando ven xente de fora, que nós procuramos sempre traer corredores, aunque non sea no trail durante todo o ano, facemos saídas e a veces decimos, bo, veña, vamos ao Monte Faro, porque o Monte Faro tamén é espectacular, chegas a un punto onde ves as catro provincias, é o único punto de Galicia donde ves as catro provincias, pero a xente. Chámalle a atención a Ribeira Sacra e quédase cos ollos aí petrificados vendo o que ten ante os seus ollos, porque son imaxes que quitas unha foto e non sale retratado o que realmente é. Entonces a xente queda maravillada do paraíso que temos e quedan con ganas de volver, que é do que se trata, que isto teña un retorno, traer xente que veña a correr a disfrutar e que queden con ganas de volver. Sen dúbida, é que, bueno, como ben nos indicas, é todo un paraíso, non? É unha maravilla natural na que temos a sorte de disfrutar aquí en Galicia. E, bueno, para a xente que non estamos tan metidos no trail, pois temos a imaxe de que é adultos, non? Xente máis adulta e tal, pero bueno, en Chantada, incluso no mes de decembro, tivechedes unha actividade para os máis peques con un profesional do trail que Iván. Que nos podes contar sobre esta actividade? Bueno, pois timos unha actividade nas escolas deportivas que é atletismo, pero está un pouquiño máis centrada ao cross. De feito, ahora estamos, mañá vamos a Friol, está facendo un circuito de cross no sur de Lugo. Empezamos o fin de semana pasado en Chantada e este domingo vamos a Friol e, bueno, vamos a Sober, a Saviñao, a Pantón, a Carballedo e, bueno, e a Portomarín, a Taboada, somos 8 concellos. Entonces estamos impulsando un pouquiño estes deportes minoritarios en nenos, porque, o sea, o trail e o deporte no monte empezalo a practicar xa a unha edad máis madura. Entonces o que estamos intentando é que os nenos practiquen deporte no monte e lle collan cariño ao monte e o cuiden, lle collan ese cariño que lle timos nós os que practicamos trail, e que o que queremos é que cuidar o monte, abrir camiños ancestrales que están cerrados, recuperalos, non só pa correr neles, sino pa cuidar o monte porque é preventivo pos incendios. Entonces eso é o que lles transmitimos un pouquiño aos nenos, que aprendan a amar a natureza e disfrutando, porque eles gústalles correr, entonces que aprendan a correr polo monte. E en diciembre veu Iván Sangiao, que como tú ben dixeches é a alma da Federación de Atletismo de Trail Running, e veu a darlles unha clase maxistral aos nenos que quedaron enamorados de Iván, porque a verdad que ten unha man especial pos nenos, o sea, é un crack correndo no monte e organizando todo o que teña que ver con trail, pero a verdad que me sorprendeu cando vin cos nenos porque foi maravilloso, os nenos quedaron enamorados e con ganas de que volva, que esperamos que ahora en marzo, abril, volverá a darlles outra clase, aproveitando xa que temos máis horas de luz, e faralles unha clase maxistral pa que os nenos, pois bueno, lle sigan collendo ese cariño ao monte e a verdad que o estamos conseguindo, estamos moi contentos. Totalmente, Iván é todo un profesional e, bueno, co amor que ten hacia o trail e hacia os nenos, tivo que ser unha actividade super bonita, bueno, transmitindo todos estos valores, como nos estás indicando, tan importantes, non, de cuidado do medio ambiente, da natureza, que ao final é o mundo no que vivimos. E, bueno, supoño que esta actividade tan enriquecedora tivo de significar moitas cousas na túa vida. Que nos contarías sobre a túa traxectoria polo trail? Bueno, a ver, eu empecé un pouquiño de broma correndo no monte. A primeira carreira que corrín foi no Courel. Pa min é a montaña por excelencia de Galicia. Enamoreime do Courel, enamoreime de correr pola montaña, disfruteino muchísimo. E a partir de aí, isto foi no 2015, a partir de aí, bueno, pois empezas a correr trails, vas en equipo, vas cos teus compañeiros, eu iba ca miña compañeira sempre, e bueno, empecé a amar o monte, a disfrutalo e a apreciar o que tiñamos realmente en Galicia, porque non era consciente da riqueza que timos dos montes e das montañas tan maravillosas e que ojalá que todo o mundo aprenda a velo así pa cuidalas e pa prevenir esa mala sorte que timos cos lumes, que aunque bueno, en Galicia por ahora levamos uns anos que non nos podemos queixar, pero bueno, sempre todo é mellorable. Entonces, pois bueno, empezamos esa trayectoria a facer todos os trails de Galicia que había por haber, hasta que, bueno, fai 3 anos eu tuven que parar por unha enfermidade e estuve parada pois 2 anos. Ahora empecé a volver a practicar deporte un pouquiño xa a ritmo xa máis avanzado, xa me apuntei a un trail de 101, vou a Ronda en o 10 de maio e estou entrenando a tope por todos os montes que podo encontrar por Galicia, por os de Chantada e por todos os sitios, pa, bueno, pois pa entrenar e non cansarme do mismo sitio. E nada, recoméndolle a todo o mundo eso, sigo insistindo, que non só os adultos timos que practicar e andar polo monte, os nenos tamén é importante que os pais acompañen aos nenos ao monte, a sendeiros, hai muchísimo senderismo hoxe, hai moitas rutas abertas e marcadas pa disfrutar e pa que os nenos lle collan ese cariño, que non sea solo fútbol. Totalmente, Belén, totalmente. Bueno, de seguro que todos os nosos karatecas e as súas familias aproveitan o paso por Chantada pois para visitar todos estes lugares maravillosos que temos aquí no seu concello, Belén. E bueno, xa por último, como o ano pasado tamén estivemos aquí contigo en Chantada e falamos un pouquiño dos teus obxectivos como concelleira de Deportes, que era mellorar as instalacións deportivas e mesmo crear outras novas. Como pensas que vai este proxecto desarrollándose? Bueno, a ver, cando empezas neste mundo da política paréceche que todo é máis sinxelo e máis fácil de levar a cabo. O proxecto que eu tiña, que era mellorar instalacións, está indo, pero bueno, non vai ao ritmo que a min me gustaría, pero bueno, sí que está todo encamiñado a mellorar este ano, de feito, ahora vanse a empezar a facer melloras tanto nas piscinas como aquí neste mesmo pabellón, no campo de fútbol, na cancha de tenis. É que, a ver, pasa que en Chantada timos un montón de espacios deportivos de fai moitos anos e ahora, bueno, pues están vellos e entonces as reparacións son máis das que previsiblemente contabas e, bueno, son edificios vellos que teñen moitas cousas que remendar. E eu son máis partidaria de acondicionar as que temos que a facer novas por ahora, pero bueno, sí que está en proxecto e aí estamos buscando camiño pa facer un novo campo de fútbol que xa está aprobado e todo, pero bueno, fáltannos moitos pasos aínda por facer. E bueno, tamén está aí en vista un posible rocódromo a mellor a corto ou medio plazo. E bueno, despois xa mellorar as instalacións que hai e ir facendo pouquiño a pouco. Claro, son moitas cousas, non? A veces o ritmo non é tan rápido como que nos gustaría, pero bueno, esa implicación de todos os concelleiros, como ti, Belén, como os demais compañeiros que vos preocupades por estas instalacións deportivas, e de seguro que no próximo ano, cando voltemos aquí a Chantada, se nos volvedes a invitar, seguro que vai todo moito máis avanzado. Sí, home, espero que po ano haxa xa melloras feitas e estarán melloras aínda por facer seguramente, porque, bueno, é o que digo, non é tan fácil como parece, son moitas instalacións deportivas as que timos en Chantada, un concello pequeno e os recursos económicos son os que son, entonces, bueno, vas atallando a medida que podes, vas priorizando e, bueno, sí que este ano teño que decir que hai moitas prioridades en amaños das instalacións deportivas e si se vai a facer unha notable arreglo de todas elas. Seguro que sí, se Chantada é, pois podemos dicir un concello que está en inmenso progreso, non? Poderíamos dicir. Sí, bueno, non sei si inmenso, pero sí que está progresando favorablemente, non solo no ámbito deportivo, sino no resto todo. Timos un casco antigo hoxe que é envexable e, bueno, moitas outras cousas que non veñen ao caso aquí ahora a nombrar, pero bueno, sí que estamos facendo cousiñas, pódense facer moitas máis, todo é mellorable, pero bueno, vamos no bon camiño e a verdad que todos moi implicados en que Chantada mellore, en que Chantada teña novas instalacións, tanto deportivas como culturales, como, bueno, socioculturales en general, e as melloras do rural, do urbano, non centrarnos solo no urbano, tamén pensar que Chantada é un concello que vive do rural moito, entonces timos moito que abarcar, porque o rural está moi expandido, o sea, son concentracións de poblacións que están moi separadas, entonces é máis difícil de poder chegar, pero estamos no bon camiño, estamos facendo moitas cousiñas, non todas as que queremos, pero sí que encamiñadas todas e priorizando ao máximo o que é máis urxente. Claro, por suposto. E bueno, xa pola nosa parte na Federación Galega de Karate gustaríanos pois agradecerche todo o apoio que o voso concello sempre nos brinda a Federación Galega de Karate. Bueno, tamén agradecerche a túa presenza hoxe aquí, a pesar. Do tempo, non? Que estas baixas temperaturas non axudan. Agradecémosche moito a túa presenza neste campeonato galego absoluto e de clubs. Bueno, novamente gracias a vós por traer por terceiro ano consecutivo a Chantada, por pensar en nós. Nós encantados de que veñades. Seguiremos intentando colaborar e que sigades vindo aquí e que o ano que vén que sea a cuarta edición do Campeonato Galego en Chantada. Eso esperemos, o placer é noso, Belén. Así que, bueno, moitísimas grazas pola túa entrevista. Moitas gracias a vós. Alberto Álvarez, Pesca Estrada. Alberto Álvarez, Pesca Estrada. Alberto Álvarez, Pesca Estrada. Os medallistas na modalidade de kata equipos juvenil mixto. Shihan Estelares, River Stone Lupazo, Shihan Triple M, Carballo Juvenil 1. Sitúense no podio para entrega de medallas. Modalidade de kata equipos cadete mixto. River Stone FAC, Shihan Superstars, Shihan Todo al Rojo e Maceda River sitúense no podio. Preparados tamén Junior Mixto, Shihan NJS, Shihan APF, Shihan LIN e Ávalo 5. Preparados para entrega de medallas. Tamén catro equipos senior mixto. E primer posto e campeón galego, Xija Estelares. Preparado equipo cadete, cadete mixto. River Stone FAC, Sijan Superstars, Maceda River e Sijan Toro al Rojo. A continuación pasamos al cadete mixto. Terceros postos y medalla de bronce para Maceda River e Sijan Todo al Rojo. Segundo clasificado, subcampeón galego, Sijan Superstars. Xuvenil mixto. Moi boas tardes, chicas. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Pois eu chámome Nuria e veño do Xiján. Me llamo Zoe y vengo del Xiján. Eu chámome Carla e veño do Xiján. Bueno, primeiro darvos a noraboa a todas por conseguir esta supermedalla de ouro. Para vos foi unha sorpresa conseguila ou era o voso obxectivo? A verdade é que sí, xa que non podemos practicar moito, entón pois non o esperábamos. Non nos lo esperábamos porque no practicamos mucho, entonces pensábamos que íbamos a quedar plata. Non nos esperábamos. Carai, pois para non practicar casi nada, fixéchedelo super, super ben. Se chegades a practicar, xa non me imaxino. Grazas. Bueno, chicas, pois a quen lle vamos a dedicar esta medalla? Eu dedícolla a meus pais porque sempre me apoian. Al club y a mis padres. A miña familia e ao club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo, chicas. Grazas. Gracias. Grazas. Perfecto, chicas, moitas gracias. Ávalo 5, por favor. A continuación pasamos á entrega de catro equipos junior mixto. Entrega novamente Belén. Moi boas tardes a todos e a todas. Atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de kata xuvenil mixto. Moi boas tardes, chicas. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Eu son Carla, do Karate do Carballo. Eu son Uxía Mariño Carballeiro e son do Carballo. Eu son Raquel e veño de Karate Carballo. Bueno, primeiro darvos a noraboa ás tres por. pero tamén sabía que algo íbamos a ganar. Si, foi unha sorpresa. E contádenos, chicas, que foi o que máis vos gustou deste campeonato? O de facelo en equipo, que facémolo poucas veces o ano. Estar en equipo, pasalo ben, porque, bueno, pois facer en equipo é importante, estamos xuntas e todo eso. O compañerismo. Por suposto, ao final, facer kata en equipo é totalmente diferente que facer kata individual, verdad? A vos, por exemplo, que vos gusta máis, competir individual ou en equipo? En equipo, creo eu. Temos aquí a Michiño. Buenas, Michiño. Saluda a cámara. Bueno, Michiño tiña un pouquiño de presa, así que marchou. Continuando coa entrevista, chicas, a vos gústavos máis facer kata en equipo ou individual? En equipo. Depende, as dúas gústanme moito. En equipo. As dúas cousas, bueno, de todas as opinións. E a quen lle vamos a dedicar esta medalla? Voulla dedicar aos meus entrenadores, ás miñas amigas e á miña familia. Eu a toda a miña familia, aos meus compañeiros de clube, aos meus entrenadores e ás miñas mascotas. A miña irmán e a miña avoa. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola entrevista, chicas, e enhoraboa de novo. Gracias. Moitas grazas. Grazas. A continuación pasamos a entregar medallas equipos senior mixto. Terceros postos medalla de bronce para Xico Río 3 e Karate Balda Carballiño. Segundo posto, subcampeón galego, Shihan Jubilados. E primer posto e campeóns galegos, Shihan Mascarelas. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos coas nosas medallistas de ouro na categoría de kata senior mixto. Atopámonos co noso equipo do Shihan. Contádenos, chicas, como vos chamades? Bueno, yo soy Paula. Yo Marta. Y yo Noelia. Bueno, primeiro darvos a noraboa por conseguir esta medalla de ouro. E bueno, chicas, como xa estades en categoría senior, gustaríanos saber como levades vos un pouquiño pois compaxinar a vosa vida de estudos superiores ou laboral co entrenamento de karate. Pues nada, más o menos yo los fines de semana que me quedan libres, pues a entrenar y el resto de la semana pues a estudiar. Pues yo intento sacar cualquier ratito que tenga, tipo a última hora o así después de trabajar y si me quedan fuerzas, pues también. Bueno, a mí me es un pouco complicado porque aparte tengo una niña pequeña y entonces tengo que compaginar su agenda con mi agenda más con la vida laboral. Claro, ao final xúntanse moitas cousas, non? Xa co paso dos anos é complicado, pero bueno, polo que podemos ver, o tempo que sacades é de moi bo proveito. Eso intentamos, hacerlo lo mejor posible siempre. E para vos, o entrenamento de karate é unha carga máis a todas as cousas que xa tedes na vosa vida ou credes que é unha forma de liberación? A ver, para mí liberación, porque nos lo pasamos muy bien entrenando. Hombre, nos esforzamos mucho, pero sobre todo disfrutamos un montón. Para mí igual. Es como a veces se hace duro porque es entrenar, entrenar, pero lo pasa genial y el compartir el rato con todos y en equipo con ellas, pues genial. Sí, yo lo mismo, pues una liberación, porque bueno, sales como un poco de tu vida y del estrés general y entonces es una forma de liberar y es divertido además estar con ellas y hacer equipo. Totalmente, ao final o karate, bueno, sempre nos fai olvidarnos un pouquiño de todos os problemas da nosa vida diaria, non? Bueno, chicas, pois xa por último, a quen lle queredes dedicar esta medalla, este trofeo? Bueno, yo por mi parte, a mi familia, a mis padres, a mi hermano, a mi pareja también y a Matías también, que está por ahí viéndome. Pues yo igual a mi familia, a mis padres que pudieron venir a verme, a los que no pudieron, que están en casita también, ahí apoyándome desde la tele y bueno, a todos los chicos con que me acompañan aquí. Y yo pues también, lógicamente, a mi familia que está ahí siempre, a mi marido que está ahí también siempre a pie de tatami y en especial a todo el Shihan y a mis alumnos del Divino Maestro. Pois dende aquí para todos eles, que seguro que nos están vendo. Nada, pois moitísimas grazas pola entrevista e enhorabuena de novo polos bos resultados. Muchas gracias. Gracias. Muchas gracias. Sí. Todos os deportistas ou todas as persoas que están en pista teñen que estar en posición de acreditación. Por favor, todas as persoas que non teñan acreditación non poden estar na pista deportiva. As persoas que non teñan acreditación non poden estar na pista deportiva. Lara López. A continuación, en el tatami 2, final juvenil de equipos alevín mixto. Aka, Izucarris Mixto de León. Ao, All Star 1 Mac. Final, tatami número 3, kumite equipo senior masculino, Aka, San Francisco Trío 3, Ao, Rey Vulcano. Tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de kumite alevín mixto. Moi boas tardes, chicos. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos dous por conseguir estas medallas de bronce. Grazas. Grazas. Contádenos cal é o voso nome e cal é o voso club. Eu me chamo Tiago Blanco Calvo e o meu club é do Codou. Yo me llamo Hugo Torres Salido y mi club es do Codou. Bueno, chicos, supoño que estaredes contentos de conseguir esta medalla. Para vos foi unha sorpresa ou xa o esperabades? Sorpresa. Sorpresa. Unha moi boa sorpresa, entonces. Sí. Bueno, chicos, e que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Non sei. Moito. Moito? Carai, que ben. Pois a quen lle vamos a dedicar esta medalla, este super trofeo? A toda a miña familia, ao meu avó que morreu, e a miña familia, entrenadores e amigos. A mí os tataravós. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e noraboa de novo, chicos. Grazas. Grazas. Tercer posto para San Francisco Teo 6 e Helenos 5. Segundo posto, subcampeón galego, Red Bull Hurtado. Primer posto, campeón galego, San Francisco Teo. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de ouro na categoría de kumite alevín mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. O meu nome é Alejandro e vengo do Karate Club Nacional. O meu nome é Iker e veño do Karate Club Maceda. Eu chámome Carla e veño do club de Karate Club Maceda. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas de ouro. Supoño que estaredes moi contentos. Sí. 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 E para vos, foi unha sorpresa conseguir esta medalla ou xa volo esperabades? Unha sorpresa. Esperar. Non me lo esperaba. Temos de todos, algúns sí, outros non. E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe aquí a competir? O primer combate. Non sei, participar. Participar, o primeiro combate, ao final, todo o que facemos aquí é super divertido, verdad? Que opinades? Sí. Sí. Sí, es moi divertido. Xenial, chicos. Pois nada, a quen lle vamos a dedicar a medalla de hoxe, este super trofeo? Se lo voy a dedicar a mi madre, a mi padre, a mi hermana, a mi primo, a mi prima y a mi profesora. O club. O club. Pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e noraboa de novo. Gracias. Grazas. Moitas grazas. Atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de kumite alevín mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos, cal é o voso nome e de que club vides? Meu nome é Sebastián e meu club é Xijón. Me llamo Carmen y soy del Xiján. Me llamo Santiago y soy del Xiján. Me llamo Dylan y... ¿Eh? Y soy del Xiján. Bueno, chicos, supoño que estaredes contentos de conseguir esta medalla de bronce. Para vos foi unha sorpresa ou xa volo esperabades? Non sei. Unha sorpresa. Unha sorpresa total. Non sei, pero... Unha super sorpresa, carai. E que foi o que máis vos gustou de vir hoxe a competir aquí a Chantada? Competir. Que nos lo pasamos bien. Competir en equipo. Competir en equipo. Claro, é que este campeonato é super especial porque competimos en equipo. A vos que vos gusta máis, competir individual ou con un equipo como hoxe? Individual. Cun equipo. A mí las dos. Equipo. De todas as opinións, aquí cada un unha cousa diferente. Bueno, chicos, pois a quen lle vamos a dedicar a medalla de hoxe? A miña familia e aos meus amigos. Non sei. Pois... Yo a todos. Yo a toda mi familia e un amigo. Genial, pois dende aquí para todos eles. Moitas grazas pola vosa entrevista e enhoraboa de novo, chicos. Gracias. Grazas. Gracias. Gracias. Enlace kata número 2. Enlace kata número 2. Equipos para... Medallistas na modalidade kumite equipos infantil mixto. Por favor, sitúense no podio. Equipos medallistas na modalidade kumite equipos infantil mixto. Shihan Puño de Oro, Mizukami Shinzo 2, Shihan Kamikaze, Akai 4. Segundo clasificado, subcampeón galego, Bicicambi Xanto 2. E primeiro clasificado, campeón galego, Sisa Puño de Oro. todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de kumite infantil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos como vos chamades e cal é o voso club. Eu me chamo Iria e vengo do Club Xiján. Eu son Adrián Liz e veño da Escola Deportiva Xiján. Eu son Lucas e veño do Club Xiján. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas e este trofeo. Que bueno, hoxe foi uns combates super diferentes, verdad? Porque puntuábamos en equipo. Que vos gusta máis, puntuar en equipo ou individual? Individual. A min gustan as dúas, pero bueno. Yo por equipo. Carai, cada unha preferencia distinta. E que foi o que máis vos gustou do campeonato de hoxe? Pois sair ao tatami e estar cos meus compañeiros e disfrutar todo. Estar cos amigos, pasalo ben e gañar medallas. Estar coa miña familia, cos amigos e toda a xente que me importa. E como vos pareceron os combates de hoxe? Foron moi difíciles? Foron fáciles de gañar? Que vos pareceron? Algúns fáciles e outros difíciles. Eu, algún difícil e outro. Os rivais moi fortes, pero gañamos. Os rivais eran aún así moi fortes e enhorabuena aos rivais tamén. Claro, por suposto, algúns un poquiño máis fáciles, outros máis difíciles, hai de todo. Bueno, chicos, pois a quen lle queredes dedicar esta medalla? Pois aos meus amigos, á miña familia e á miña escola, Xiján. Os meus amigos, os meus entrenadores, a miña familia e o meu equipo, porque sen eles non podía. Eu a miños amigos, e a miña familia e tamén a meu avó, porque tuvo unha operación no cerebro e o quero moito. Pois dende aquí para todos eles, para ese avó que seguro que se recupera moi pronto. Así que chicos, moitísimas grazas pola entrevista e enhoraboa de novo. Grazas. Grazas. Muchas gracias. Segundo posto, subcampeón galego, Carballo Xuvenil 2. Primer posto, campeón galego, Avalon 6. Sí. A continuación pasamos á entrega Kumite Equipos Cadete Junior. Boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de bronce na categoría de kumite xuvenil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Son Simón e veño de Mizukami. Eu son Fabio e veño do Club Karate Xinzo. Son Aldara e veño do Mizukami. Son Uxía e veño do Mizukami. Bueno, chicos, o primeiro darvos a noraboa aos catro por conseguir estas super medallas e por facer tamén os combates. Como vos viches hoxe no tatami? Pensades que foron combates fáciles, difíciles? Fáciles, na maioría non había xente con quen competir. Tuveron a súa cousa, pero fáciles. Algúns fáciles e algúns difíciles. Difíciles, moi difíciles. De todas as opinións, algúns máis fáciles, máis difíciles. E que foi o que máis vos gustou deste campeonato? Estar cos meus amigos e disfrutalo. Aprender dos errores. Pasalo ben. Competir e estar cos meus compañeros de club e... Xenial, todas as cousas que dixeches son todas super importantes. E bueno, chicos, hoxe como vos atopabades antes de competir? Estabades moi nerviosos? Un pouco. Non. No. Bueno, así. Bueno, casi nada, xa sodes uns expertos todos. E que vos gusta máis, competir individual ou en grupo? Como credes que é máis divertido? En grupo. En grupo, porque hai momentos tensos. En grupo. En grupo, é moito mellor. En grupo, carai, temos aquí un grupo super unido. Bueno, chicos, pois a quen lle vamos a dedicar esta medalla, este trofeo? A miña familia e ao meu club. A miña familia, o meu club e os meus compañeiros de clase. A miña familia e o meu club. A miña familia, o meu club e meus amigos do cole e... Pero no se echéis mucho para adelante que te corta la cabeza, sí. Que eres muy alta. No, no, no. ¿Eh? No, hasta la rodilla. Así está bien. Venga. Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos cos nosos medallistas de ouro na categoría de kumite xuvenil mixto. Moi boas tardes, chicos. Contádenos cal é o voso nome e de que club vides. Martiño, do Club Abaloncai. Mencía e vengo del Abaloncai. Chámome Bruno e veño do Abaloncai. Bueno, primeiro darvos a noraboa aos tres por conseguir estas super medallas de ouro e este trofeo. Fixéchedelo super ben. Sí. Gracias. Gracias. Para vos foi unha sorpresa conseguir o primeiro posto ou xa volo esperabades? Foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Non mo esperaba para nada. Carai, pois supoño que estaredes supercontentos. Como vos pareceron os combates de hoxe? Con moita dificultade ou foron fáciles? Moi difíciles. Sí, con moita dificultade. Moi difíciles. E aínda así conseguiches pasar todas as barreiras, eh? Iso ten moito mérito, chicos.